Sabi, manu khan change over ekta jaga joli jaise koile to notun kine na. Jolise koile notun hi kinibo lage, eneka joruri nai de. Modify bi kuribo lage. Mistri to thik thakile repairing bi kuribo pare. To kuribole kam nai, notun kinibole kam nai. Etu ekta notun kinibo jale te etia kiman dam? Bhabna kuri sabi to. Etu ekta kina pora to ekta cutout kini lobi. Cutout kini kine modify kuribi. Etu to mistri la opor te ase, kora laga to. Etu karne mistri bi etu hisab te matibi, kora laga. Eneka tukra tukra ulai kine, khuli kine modify kuribo lage de. Eneka tukra tukra ulai kine na. Etu wala sabi tu bhal wala ase na. Biya wala etu wala khuli kine ulai dibi. Ulai kine bhal wala tu lagai dibi. Lagai kine tate fitting kuri dile hoise to. Notun kinibole kam nai. Manu khan to ki aru 10 minute laga aram karne malik laga hajar hajar loss kuribole de. To hoise complete. Connector joli dise, connector lagai dise. Jolai disile sob banai dise joli ja to. Sob banai kena change kuri dise de complete.